Bobiar wedi canfod y bwlch yn arang y pion sy'n cael ei gan Grande. Os oes na rhywun allu atal e, os oes na rhywun, wel Wall neu hwnnw. Yn ei dynnu fe dros o'r ysgrifft gerfydd i Gris. Wel, boys, bach. Hwn i tesa'r modd a fi wneud yr urnau gyda fe fyna. Tacl well, ar dderchol gan Nick Wall fyna. Mae'n dod nôl. Mae'n croesi'r ca. Wel, mae'n gyflymdra fe. Cyflymdra pyr fe ddys i'n hanner cynta. Dos diolaeth o hynny. Yn anffodus ar yng Nghypiad yna, o Grande yn hedfan diag at y gornel.